Республикӑн тӗп хулинче Японири апат-ҫимӗҫ маҫтӑрӗсем хӑнара. Вӗсем кулинари енӗпе килӗштерсе ӗҫлемелли майсене тӗпчеҫҫӗ, хӑйсен йӑли-йӗркипе паллаштараҫҫӗ. Тӗлӗнтермӗш апат-ҫимӗҫе астивекенсен йышӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Япони делегацийӗ Чӑваш Енре пӗрремӗш хут мар. Кунта вӗсем темиҫе ҫул каялла пулнӑ. Ун чухне аякри хӑнасене Шупашкар хӑйӗн илемӗпе тыткӑнланӑ. Ҫавӑнпа вӗсем таврӑнма шантарнӑ. Халӗ ҫав сӑмаха тытса тепре ҫитнӗ. Пушӑ алӑпа мар, ӗҫлӗ сӗнӳпе. Япони ҫыннисем апат-ҫимӗҫпе тивӗҫтерессипе ҫыхӑнусем йӗркелесшӗн. Ҫак тӗллевпе вӗсем тӗп хулари пӗр ресторанта пулса курчӗҫ. Идзуми ресторан пирки мана Японири юлташ каласа кӑтартрӗ. Вӑл кунта 2008 ҫулта пулса курнӑ. Ӑна ресторан ӑҫта вырнаҫни кӑна мар, яппун апат-ҫимӗҫне хатӗрлени тата пирӗн ҫӗршыв культурипе паллаштарни те питӗ килӗшнӗ. Ҫӗнӗ ҫыхӑну Шупашкарсене те хавхалантарнӑ. Малашне кунта апат-ҫимӗҫе тӳрремӗн Японирен кӳрсе килме палӑртаҫҫӗ. Вӗсенчен мӗн хатӗрлессине ресторан шеф-поварӗ кӑтартрӗ. Унӑн ӑсталӑхӗпе хӑнасем питӗ кӑмӑллӑ пулчӗҫ. Сӑмахран, рамен яшкана сысна тата пулӑ шӳрписем хутӑштарса пӗҫереҫҫӗ. Унта ҫавӑн пекех лапша тата ҫиме курӑкӗсем хушаҫҫӗ. Яппунсене вара пирӗн тӑрӑхри апат-ҫимӗҫпе сӑйларӗҫ. Хӑшне-пӗрне вӗсем питӗ аван пӗлеҫҫӗ, юратаҫҫӗ. The type of the borscht is we like it very much. Японире борщ питӗ килӗштереҫҫӗ. Чи пысӑк уйрӑмлӑх пирӗн ҫӗршывра яшкана ӗҫме хӑнӑхнӑ. Ку тутлӑ апата вара кашӑкпа ҫимелле. Пирӗншӗн вӑл питӗ кӑсӑклӑ. Ҫакӑн пек тӗлпулусем питӗ пӗлтерӗшлӗ, теҫҫӗ Идзумире. Вӑл Японири чӗртавартан апат хатӗрлекен Чӑваш Енри пӗрремӗш ресторан пулать. Ҫакӑнпа ҫыхӑннӑ мӗнпур вӑрттӑнлӑха алла илме, ҫывӑх вӑхӑтра презентаци ирттерме шантараҫҫӗ унта. Ҫапла вара аякка каймасӑрах хӗвел тухакан ҫӗршыв культурипе паллашма май пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Владимир Тимофеев, Анна Давыдова, Владимир Синдеев.